Country people, I don bring una ogbonge pidgin news story. Like my people dey talk say, oh, say if one hand dey touch oil, e don touch all of them o. US Secret Service don come out to come draw hand for ear for all the states wey dey for inside America, say make dem shine their eye well well o. Say be like say the money wey dem keep, wey dem wan give people wey be say dem no get work again, wey dem call unemployed Americans dem, say e fit dey for the hands of Nigerian 419 scammers o. Like play, like play o, na so international Eke Ologba wey dem dey call Interpol come go arrest one Nigerian wey popular well well for social media, wey people dey gossip say im dey pina money o, and im dey do 419 o, wey dem dey call Hushpuppi. That was supposed to go to unemployed Americans could be in the hands of scammers. According to the website Krebs Security, the Secret Service apparently warning states all over the country that a Nigerian crime ring is exploiting this pandemic and committing fraud against several states, their unemployment insurance programs. According to that same website, the potential losses are somewhere in the hundreds of millions of dollars. Eke Ologba o catch the Dubai based o, Hushpuppi o, with im padi o, wey dem dey call Woodberry o, for inside Dubai. Eye wey see the thing when e happen come yarn say FBI o and Interpol Eke Ologba say dem gather Hushpuppi with im padi o, as dem come carry dem o, say be like say their hand dey dey for inside the money o wey dey miss for inside America. For this matter wey Eke Ologba still dey torchlight well well o, but Interpol Eke Ologba don catch Hushpuppi with im padi o, wey people dey gossip say dem be social media 419 o. Say na dem pina carry run o, the American government COVID-19 money o, wey pass $35 million o, for inside COVID-19 unemployment benefits. But the current tori wey we dey hear again be say Hushpuppi and im padi wey be social media 419, say na dem carry run o from American state and taxpayer money o, wey reach about $100 million o. This life I can't kill myself. I can't kill myself. Oh. Na every day for the thief o, and one day for the owner. This na the he, the man about town, and I stand gidigba for inside Pidgin News Network.